Torutoru noa iho ngā kaiwhatu kākahu Māori kua whai wāhi atu ki te kaupapa whakatairanga kākahu o Aotearoa, arā, ki a Fashion Week. Heoi, ko Whiri te ingoa o tētahi rōpū nō te rohe o Taranaki, ā, ko ngā tohu Māori kei runga i ōna kākahu e hāngai kē ana ki ngā ia o te wā. He kahu kura, te ingoa o te kaupapa whakatairanga kākahu a Whiri. Nō Ewia nei ngā kākau, te tini o ngā kākau i tēnei wā e mau nei tātou, ā, nō tāwāhi, nō tawhiti. Koia nō ko tō mātou kaupapa kia whakaatu ai ngā tohu Māori nei, Ā, he wai kaupapa, he wai tikanga anō hoki ki ēnei rangi tonu nei. Ko Hēmi rāua ko tona hoa rangatira a Kēri ngā kaihoahoa, kaiwhakahaere o Whiri. Ahakoa koinei te wā tuarua mō Whiri ki te kaupapa nei, ka tika a muri, ka tika a mua. Ā te wā ka mau ngā wahine i ngā kākahu, and kua pai, ka tau te wairua. Ko te kohinga kākahu ēnei mō te wāhanga ngahuru, hōtoke o tērā tau. Kei te para te huarahi kia whai wāhi nui ake te Māori ki ēnei momo kaupapa. Kia tū ko te Māori ki runga i te atamira o te ao. Koira tō māua tino kaupapa. Ā, kia eke rā te Māori i ngā taumata o tēnei ao hoahoa kākahu nei. Kua ea ngā mahi, ināianei ko te tatari kia whiwhi i te karanga a ngā kaihoko. Kāre au te mōhio mehemea ka rongo i te karanga, engari e tatari ana, kia kite pēhea.